Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ya. Aini mung khe Dobin Chongpring sei. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor, joto Kaubru khupo no naisao ye tongnai rao no. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo sei. Tini Kaskau Rai Porishod rao, Toima Muri, chung si ou Toima Muri khondol. Abo ni phi ye tini yo chung tuibuk tokto rao no chung puja khe sa ye phaimo chung nuh ou, ake ksung wa ksung, Rai. Tini Maharaja ni tola wo ong ye Rai khe tong phuh wo, Debsing Rai bai Khorendro Rai abo zaga wo puja khe nangmo. Tini yo Omorpur sub division Klakaham Chelagang hing yag ou. Aboro wo, Toima, abo zaga wo, bosi brom boi yo mchih rao brang aro wo tainglai ou. Abo dei kheno tini yo pho, March ni nougkha salhama kaukti sal boro wo brang tini pho no mchih taing ye, boro wo puja khelai ye, joto ha ni brouh rao thongphrung ye, tini Bru ni Kaskau Rai Porishod bai khe tuithei ye, tini boro brang thumlai ye, ha moi tainglaimo hing yag ou, ha moi tini tainglai ou. Are mo raisa chini paithe jora, bo video no nai nani ba panda wo nang kabo ou, brekhe jora wo khe phi tong ya, bre jama khe ya, abo ma no nai nani ba panda wo khe ye, nang no raisa chini paithe jora naisao nani ba panda wo nang joto no kabo ou. Ta ong khe bo channel no subscribe, share khe di hing ye nang no kabo phi ou. Kani, nrao bo mo chang pho, ang le samai ya, khna ang kha sai di. Ang bo ye, bo mo chang ma nai solai di. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no tini bo video naimo ni ching yo mchi mai khna hing ye ma choung ou. Tre buskang wo video kta mai sanai ni baoh panda wo nang bo channel bai khe nang khrung ye tong di.